Ada jelinya. Saking berkahnya jeli ya Allah. Ini besok kopi kali ini. Jeli. Lengket. Saya kagak mau lama-lama, kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat jangan dikira besi. Nah terus? Ini rombongan dari mana mau kemana lewatin gua, lu semua kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi udah girang banget. Lah, gua belum nyarap. Bang, sebelumnya saya maafin Bang Ilham sama orang tuanya, sama rombongannya itu dari kampung belakang. Kalau sekiranya kedatangan saya ngurang enakin di hati saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Ilham sama rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Ilham sama rombongannya udah niat datang ke sini. Waduh, orang kate Bang dari beduk subuh sampai beduk lohor sampai beduknya robek. Bang Ilham udah niat banget datang kemari. Bang, kalau kata orang sini bilang, apa? Kalau makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksudnya? Kalau emang Bang Ilham sama rombongannya udah niat datang ke sini, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Ilham datang kemari? Gue belum tahu dia pengen nyari kontrakan, apa pengen ngapain datang ke sini. Waduh, Ham, udah dibilangin belum? Dia batuk. Udah bilangin belum, Bang? Hah? Manggut-manggut aja. Udah katanya. Dia bilanginnya sama siapa? Dibilanginnya sama siapa tuh? Galak nih orang nih. Oh, Pak RT. Oh, Pak RT. Sama Pak RT. Sama Pak RT katanya. Sama gua belum. Bilangin jangan Bang Ilham. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Ponisa Bang Ilham saya anterin datang kemari. Lu bilang apaan? Lantaran Ponisa. Ponisa yang Sabian. Hah? Yang mana? Ponisa yang Sabian. Ponisa yang Sabian bukan Bang Ilham namanya. Bukan, siapa namanya? Fahrun Nisa. Oh, Fahrun Nisa katanya. Si Fahrun Nisa. Iya, bukan yang bukan. Gua kirain Nisa yang Sabian. Lain. Di sini Ponisa banyak yang lagi beresin piring namanya Ponisa. Nah, ini Ponisa anaknya siapa? Ya, ilah ribet banget nih orang. Ini Ponisa anaknya siapa Bang Ilham? Bang Lani. Oh, anaknya Bang Lani katanya. Anaknya Bang Lani? Iya. Ayah Lani? Iya. Berarti juragan gua. Betul. Ini Nisa dari kecil gua tungguin, udah gede pengen didapetin. Iya. Kurang ajar banget. Lah, makanya diajarin. Gua bilangin sama Bang Ilham, kagak salah dia beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah terus? Kagak salah dia sama rombongannya jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Ponisa di dalam udah ada yang punya. Yang punya. Oh. Oh, berebut lu sama dia. Lu jadi ketawain orang kayak begini. Apa? Kalau kata orang sini bilang, apaan? Ikan lele umpannya kecoa langsung dimakan satu persatu. Nah, cakep. Kalau dia udah jalan berdua, nah, ah. Oke, majikan mau membantu. Cakep lu. Maksud abang jadi Ponisa udah ada yang punya? Bener. Ham, ini bagaimana sih? Katanya udah ada yang punya. Ini salah alamat kali lu. Ah. Benar. Ini katanya ada yang punya, terusin jangan. Terusin. Bang, kalau emang kata abang bilang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Maksudnya? Biar kata tuh Ponisa udah ada yang punya, kalau Bang Ilham demen, siapa yang bisa ngalangin? Oh, begitu? Iya. Sekali lagi gue bilangin mendingan pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Nah terus? Mendingan Bang Ilham sama rombongannya angkat kaki dari sini daripada maksudnya satu rombongan kagak kesampaian. Waduh, jadi maksud abang Bang Ilham sama rombongannya suruh angkat kaki dari kampung sini? Bener. Angkat kaki lu, Ham. Nah. Buset. Lu bikin gue erosi. Dah, ya apa sih bagaimana? Maksudnya angkat kaki pulang. Maksudnya suruh pulang? Iya. Lah bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apalagi ke Cikini kalau saya mampirnya di kampung Rambutan. Saya memang Ilham sama rombongannya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Ilham jadi kenyataan. Oh, aduh. Lu berkeras. Lah, lembek aja jati. Lu tetap ngotot pengen masuk ke dalam. Oh iya, terus. Sekali lagi gue bilangin ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah cakep. Di sini punya palang pintu. belum tentu ngizinin Bang Ilham masuk sebelum bener dulu persyaratannya. Waduh, jadi maksud abang kalau mau dapetin Mpok Nisa ada syaratnya? Eh, jangan kata di sini Mpok Nisa. Ha-ha. Nenek-nenek lu colek berurusan. Oh, sama abang. Sama lakinya mas sama gua. Udah kirain sama abang. Bang, kalau kata Bang Ilham bilang jangan kata palang pintu, palang kretek pesing tadi subuh digigitin. Buset, maruk banget. Iya, kalau emang abang bicaranya begitu sampai di mana Bang Ilham bakal turutin. Oh, abang pengen turutin. Yang jelas juragan saya Bang Ilham kepengen tahu Bang apaan syaratnya. Abang pengen tahu. Iya. Eh, boleh dengerin kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Nah, cakep. Pasang kuping biar terang adepin jagoan rawa buaya nih satu persatu. Yang mana buaya? Nih, yang keluar dari mulut buaya. Mana? Bang siapa namanya, Pak? Bang Ilham. Bang Ilham. Eh bang kucing kurus makan nasi pakai semur sama ikan teri. Lah gua juga mau. Ayah punya jurus asli Betawi warisan leluhur dari ayah Lani. Buset. Muridnya ayah Lani nih. Oh, ayah Lani. Iya. Lu bisa aja biar dibagi duit. Ayah kagak ada di dalam. Oh. Cukup, cukup. Kalau mau lengkap ya, lu nonton di YouTube-nya di Sanggar Bang Ben. Iklan lu. Iya. Abang sendiri aja rame ya. Makanya. Makanya maksud abang berkelahi syaratnya. Bener. Tonjok pukul kalau lu takut pulang lagi. Ham, syaratnya berkelahi, turutin jangan. Turutin jangan, lanjutin jangan, lanjutin. Kata Ilham enak berarti. Lu mah dapat bonisa, gue yang berantem. Lu dibayar. Bang ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Ilham yang bakal beli. Bintang seawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Ilham yang ngadepin abang satu persatu. Maju Bang Ilhamnya. Maju lu Ham. Ya kan Bang? Maju. Maju. Yang mau enak siapa? Oh, mau maju mau. Lu kata Bang Ilham suruh turun, siapa yang mau bayar? Mungkin. Hah? Bukan. Bang, kalau pengen tahu rawe, abang kudu tahu juga kali Semanan. Kalau pengen jawar bang sedikit saya buka permainan. Kok kayak main layangan. Tuh, jaware Bang Ilham. Wah, ilah. Cah. Jaware beriman. Maksudnya? Mau mainnya di musola aja, nggak mau kotak amal mau dipindahin. Nyolong. Tuh, cukup. Oh, Nah, Tetap di situ saudara, jangan bergerak kau. Gua kayak bergerak udah, gua apa? Saudara tetap mau ngotot masuk ke dalam. Bang, saya bilang sebelum juragan saya Bang Ilham duduk di pelaminan kakek bakalan saya mau pulang. Cakep sekali perkataan Anda. ini acara Betawi acara apaan sih Bang? Telenovela. Bosan daripada mulu kan A pakai A. Abang asal tahu aja. Kaki berdarah kenapa aku biar aja main pakai kencur. Terus terang ini kaki gue kalau mau tahu gue males main palang pintu. Lantaran gue belum bayar tur. Iya, nggak jelas. Lu curhat tinggal besok. Masih kita motor ya. Kalau belum bayar makanya gue lebih baik main. Bang, kelapa hijau, kelapa puan. Nanti kecapi di tengah rawe. Cakep. Biar kata abang jago kagak dilawan bang. Bang, tapi di rawe jangan mimpi senjatain gue. Oh. Apa ya? Mimpi basah aja nggak boleh juga. Nggak boleh. Buset, gue bilang kurang ajar banget orang nggak boleh mimpi basah. Mimpi kering gimana lo? Asal abang tahu aja. Naik perahu ke banjir kanal, pergi nyemil enjomotin ketan. Lu belum tahu gue juara terkenal? Ah. Nenek-nenek hamil gue punya perbuatan. Ya awas ya mundurannya. Oh, gue ini, oh ini lap bingung gua. Bang, tanda hitam, baju hitam. Koyo, yuk kita berantem. Nggak ribet. Lu kok patut baru ngelawak doang lu udah nyerah. Main koyo aja. Gas! Bacot! Masuk! Masuk! Ayo! Ayo! Kawin monyong berisik. Ini beneran urusannya nih. Wah, gua ceritanya. Iya lu. Udah bang, anak yatim bang. Jangan bang. Ngilu udah ujungnya. Tuh, tur kalah tur. Nah, nggak jadi dong. Dah kasih masuk dah bang. Kasih masuk bagaimana? Dan itu udah jatuh. Ntar dulu dong. Yang mana lah? Ini vokalis Slank. Oh kakak. Udah suruh masuk pengantin dah. Pengantin suruh masuk aja udah. Suruh masuk. Suruh masuk. Lu ngomongnya bukan nih. Biar denger. Bang, silakan masuk bang. Lu ngapain? Gak bisa. Malu gua banyak orang digampar begitu. Kayak guru SD dulu nggak lapangan. Nih, jawara Bang Ilham bang. Yang gemuk. Nih gemuk. Ah, badannya aja kayak kita teh gelas. Benang teh pucuk. Menang teh pucuk. Abang mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Ilham duduk pelaminan. Siapa yang suruh duduk pelaminan? Gua. Bangkunya gua hancurin. Bangkunya lu hancurin. Ya, Dulu diambang. kagak bisa. Kagak bisa. Pulang udah lu. Lah ini gua bekas. Ngapa lu? Lu masih ngotot sama gua. Lah iya. Lu kagak takut sama gua? Lah nggak ada takutnya tuh. Woi. Ini main pala pinggang, bohongan. Emang bohongan. Oh, naboknya gini. Enak kan gini. Enak kan? Lu tadi begini. Gas tuh. Bisa banget belakangnya anaknya yang mungutin. Anaknya mungutin. Tuh, bagian nih Fajri. Tuh. Lu tiba begini-begini, anaknya mungutin. Ya anak gua mungutin buang sakit bego. Ini gampang kebetulan kedebuk begini bisa bayaran 75. Jarang-jarang kenceng nyawer. Kapan lagi bang beklai beneran dibayar lu? Tabok aja beneran, bener, nggak apa-apa. Kawin aja mana lagi? Gitu, ini kita main bohong-bohongan. Dikawin kita disuruhnya bener, tapi kita bohong-bohongan. Kagak bisa. Bukan tuh ya. Banyak orang gua malu. Ada anak gua. Gua digampar megang roti. Sama siapa? Roti. Dan lu kagak mau balik. Lah kagak mau gua. Lu nantangin gua. Bener. Lu kagak takut kalau di rumah bini lu jadi janda. Eh buset lu jangan begitu maling. Beneran bang. Gua suka sama bini lu. Enggak, gue jagain anaknya ntar. Gue jagain anaknya. Kalau nih lu kagak bisa. Jadi lu kagak takut kalau di rumah bini lu jadi janda. Lah jangan begitu lu beneran banget. Pada mana bini lu? Lah. Gua pagi-pagi nyuci piring ngongkong. Buset. Lah bini dia laki. Sembarangan kalau. Tuh, iya belakangnya lagi. Nih Fajri pegangin punya bapak lu. Tuh, ini pegangnya aja. Cepet bocah kagak dapat. Tangannya kuat banget. Orang sini berkah banget saweran. Amin. Dia bukan dangdut aja, seni disawerin. Cakep. Kalau dangdut begini nih. Iya. Jangan, jangan. Iya. Haram. Kata Habib Rizieq. Iya. Haram. Bang takut tunggu arwana. Jangan jangan lu. Ngapa mulut-mulut gua? Gua tahu masalah mulut lu. Kenapa? Tapi lu udah nabok gua, udah sakit hati gua. Lah sakit hati kenapa? Gua kan baba lu. Gua orang tua lu. Lu siapa? Eh, malu naik kuda, malu sama siapa katanya? Kuda sama siapa? Sama lu. Eh, lu tanya malu. Sama siapa? Makanya lu yang main tabok gua. Gua nih kuda malu. Emang lu masih mau? Hah? Lu masih mau? Gokam aja udah setruk. Jalannya gimana sih? Ya. Deh, apa? Oh ngapa lah? Ngapa jadi gua? Jadi lu kagak mau balik? Nah, ini hari gua keras. Kembang sepatu merah jambu rabet satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana? Nih di sini bakal gua habisin. Bang, abang nggak takut loh ini. Itu rambutnya dipikok. Kayak ayam negeri sekolahan. Uban udah tua gua. Lah jawara dipikok. Gara-gara merah lakbet diberak. Kebanyakan lakbet. Lakbet tak murah lagi tuh. Ombak kalah mulu. Kapan bak lainnya gua ini? Saweran tempat. Tambahin lagi. Ntar. Ayo dah. Dah. Ayo kemana? Pantun lu Eh bang, gue suara terkibar. Kagak ada orang begitu. Pantun begitu. Gue keker banget. Lu cuman begini. Gue. Badri, Amin Badri. Gue. Badri. Gue suara terkibar. Iya. Lu minggir. Kagak bisa. Bocah. Pantun yang benar. Pantun yang bener yang keker jangan kayak Petruk. Eh bak bak. Tuh lagi. Mau ambil habis ya. Lu curang banget. Biarin curang. Ya Allah. Gua yang digampar, gua yang capek. Yang banyak kan lu. Tuh duit tadi gambarnya lagi hormat, pas lu masukin jadi begini. Dingin. Gimana? Masih mau dilanjut? Lanjut. Eh bang, gue suara terkibar. Eh bang, gue suara terkibar. Eh muka lu tua, bibir lu jember. Lu ngatain bibir gua jember. Lah iya. Bilangin mau jangan cipokin gua mulu. Malu kalau cipokin pakai ingus sih. Kayaknya. Kalau ngusul gimana? Punya bini kayak sordel. Berisik, tetet. Udah, duit jangan dikeluarin dulu, Bang. Tar dulu. Gelangnya copot. Oh, gelangnya copot. Gimana? Lah kemana jadi? Ya udah, ayo lanjut. Hah? Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Lu mulu. Lu tuh disuruh lanjut. Lu mulu. Iya. Gua kagak. Nah, lu coba. Bang, lu kenalin nama gua Hari Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti di kampung gua mesti hati-hati. Batok paling gua bener-bener. Udah pantun lu gitu. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Eh bang, bak, bak, bak. Oh. Eh bang, bak, bak. Ayo lah. Siapa nih pengantin mau makan kelamaan? Penghulunya belum datang. Penghulu belum kelamaan, burungnya tetep aja. Burung apaan? Lakbet. Lakbet kuncup. Cup. Kentungnya mana? Kentung. Lagi baca rawi. Ayolah. Cepetan. Lu kayak Mau kelahi. Jadi. Lu takut lu pulang. Pegang. Mudah-mudahan nggak sawar lagi. Giliran gua doang orang sawerin. Banyak. Wow. Orang anak gua udah serongkol. Ya Allah berkah, orang kampung sini berkah ya Allah. Teruskan ya Allah. Lindungi mereka ya Allah. Takbir Allah. Dan Jokowi menang di Papi ya Allah. Jadi kampanye. Nah, iya, ayo lu. Apaan? Kenapa lu? Tadi dibilang, jangan lupa ya, buat anak susu gua gitu. Anak susu. Ah, ada aja. Ayo, mau pakai raksasa apa ya? Api Sarman. Ah, api kocin. Lu yang bener apa? Pasang kebo-kebo. Yang menang, yang menang. Pasang kebo-kebo nih ya. Iya, pasang. Kebo-kebo. Kuda-kuda. Cepetan maju. Yang benar pasang pukul. Kuda-kuda. Ayo. Gagal. Aduh, banyak orang sini. Ah. Lama banget gua kabarin lu. Gua geli banget dia. Ya Allah. Udah pakai jurus Hamid nih. Kebo. Ya, lape. Ajar. Ah, dah. Ini kosong. Lu tampar gua. Lu mukul begini. Ah! Ini kosong. Ya kalau begini lain. Ah. Udah. Ya. Makan. Buruan. Dijilat. Ya Allah. Ada jelinya. Saking berkahnya jelly ya Allah. Ini besok kopi kali ini. Lengket. Orang pulang dikerebutin semut. Lengket. Nggak ada orang mandi hadas pakai jelly. Ada rame banget sih, emang banget tuh. Gua di mulu begini. No, juragan gua panggil. Udah gede masih aja mau dibegoin. Kayaknya gua nggak naik sekolah mau gua. Dah, rapi. Rapi penentuan, Bang. Ya, udah jatuh. Ini hari penentuan. Penentuan bagaimana? Ini hari gue jatuh masuk pengantin lo. Baik kalau begitu, gua turunin nih Joni Iskandar. Kasih mikir ya. Apa namanya? Joni Iskandar. Kacamata jadi taruh. Nah, Udah lebih baik lagi omongan lo. Kenapa lagi joprak semua? Dia boleh pada ngejoprak gue ntar dulu bang, mendingan lu yang gue balik lagi rombongan lu gua kata. Oh jadi tetap kagak ngerti? Ini hari gua keras, apa yang boleh buat? Nah. Bang gue bilangin sama lu, ini hari-hari minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba lu maju satu rombongan lu gua pesen ke comberan. Abang mau ngalangin rombongan masuk ke dalam. Kepalang tanggung. Bang, burung kecici, burung kecice, sayapnya merah, saya rawatin. Ini hari abang mau sakit hati, mau kaget, abang mau marah, saya timpalin. nah, ayo. Bang, ini hari gua gak banyak bacot sama lu, duit tiga pasang dadu pukul tongtang ke Cireme. Maksudnya abang gimana? Ini hari dua jago mau deketan tanpa Wey! Orang berantem ngerecok. Untung nggak ada pakai rok. Ada pakai rok gitu. Kalau pakai rok menang banyak loh. Ini mandi pakai apa sih bikin? Oh iya. Es. Ah. Eh. Es. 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 Ah. Es. Hey. Hey. Es. Nah, makasih. Gak apa-apa bang, abang dapetnya gedean. Bukan dari lu. Gila. Ayo. Udah manis, sakit lagi. Ah, wes. Ah. Wes. Wes. Ayo. Ah. Tuh, bagaimana dah? Abang-abang semua udah pada jatuh. Nah, Saya bawa orang bang, saya istirahat. Kirain jagoan kang sayur saya bawa. Nah, jadi bagaimana dah apa sekiranya Bang Ilham sama rombongannya udah boleh masuk, Bang? Bang, tar dulu bang, buat delime dikerok-kerokin, ada delman kagak brode. Nah, Syarat terus? pertama Bang Ilham udah penuhin, masih ada syarat yang keduanya bang. Waduh, apaan lagi syaratnya, Bang? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Nah, terus? Bertahun-tahun orang sini belajar mengaji, lagu sikahnya tolong sedikit saya pengen dengerin bang. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ya, Iya bang, bener bang. kudu bisa ngaji syarat yang Bener. keduanya. Iya. Bang, kalau masalah ngaji juragan saya Bang Ilham kagak usah diraguin lagi, Bang. Di mana-mana mana majelis taklim didatengin sama dia. Waduh, di mana majelis taklim Bang Ilham datengin semua. Didatengin sama dia kalau belum jam 12 malam dia belum mau pulang. Dia belajar ngaji sama wirid sama segala macam. Dia dagang peci sama minyak wangi. Buset, dia dagang. Ah, abang suka mancing-mancing aja numbuk ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Nih bertahun-tahun nih Bang Ilham udah lama pinter ngaji. Ini lagu sikinya tolong abang dengerin. Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Subhanallah bang. Wah, elah. Dengar calon mantu ngaji. Iya. Ini calon mentua dan laki. Bengong aja udah. Waduh, saking tersadunya Bang Lani. Tenda belum dibayar. Lemes banget ya anak. Orang udah lunas. Nah, jadi bagaimana dah Bang? Silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat, sekiranya duet syarat saya udah turutin. Nah, apa sekiranya Bang Ilham beserta rombongannya udah boleh masuk? Apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup bang, soal silat abang jago, soal ngaji Bang Ilham sungguh luar biasa. Kalau begitu nih saya keluarga cuma bisa bilang bang manggah, bukan sekedar manggah. Buahku ini dialap-alapin. Ini Babelani bangga, bukan sekedar bangga, emang calon menantu yang kayak Bang Ilham yang ditunggu-tungguin bang. Ahlan wasahlan buat abang Ilham sama rombongan. Ahlan, assalamualaikum. Bang Ben mandi, Bang Ben habis kena jeli. Bisa.